Jæja, góðan daginn. Síðan komin ágætis mæting hjá okkur. Velkomin á þann fyrirlestur áreiðanlegar umhverfisvottanir. Ég heiti Lilja og með mér í dag Birgitta Stefánsdóttir, en við störfum báðar sem sérfræðingar í teymi hringrásarhagkerfis hjá Umhverfisstofnun við sonsvottanir og sonurinn drekinn í sama teymi og grænuskrefin hérna hjá Umhverfisstofnun. Við erum nokkuð mörg á fundinum í dag, þannig ég vil biðja ykkur að slökkva á myndavélunum og á mikrofónunum svo að trufla ekki útsendinguna. En á samtíma vil ég hvetja ykkur eindregið til að pósta spurningum í spjallarásuna og ég mun svara spurningunum á meðan að erindið í gangi. Og svo ef við höfum tíma í lokin þá verður mjög gaman að opna kannski á smá umræður og frekari spurningar ef einhverjar spurningar brenna á ykkur. Og þá allt í góðu að koma í mynd og kveikja á mikrofóninu. En af hverju erum við hér í dag? Jú, þið eru gríðarlega mikilvægir aðilar til þess að að stuðla að því að við færumst í rétta átt og að sjálfbæra rekstri. Og þið eru hingað komin í dag vonandi með ríkan vilja til þess að læra og gera betur og velja betur. Og það er augljóst að ríki og sveitarfélög er lykilaðilar á markaði og innkaup ykkar hafa áhrif á framleiðslu og framboð á vöru og þjónustu hér á landi. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt að við gerum góðar og ábyrgar kröfur þegar við erum að eiga í viðskiptum. Við höfum eins og orðið vitna því hér á skrifstofunni í beinni útsendingu að fyrirtæki sem var að þáttakandi í grænskrefunum var að þrýsta á sinn birgja og bara degi síðar komin umsókn til okkar í svanunum. Þannig að það er greiðlega jákvæmt sjá áhrifin sem að þetta mikilvæga verkefni hefur á markaðinn og framboð á vottum, vörum og þjónustum hér á Íslandi. Dagskráin í dag er þannig að Birgitta, já, við ætlum að byrja því að fjalla aðeins grænþvott, fara svo yfir í áreiðanleg umhverfismerki, skoða aðeins saman lífrænar vottanir, að því að umhverfismerki og lífrænar vottanir eru í rauninni á sitthvorum tegundum af vörum sem Birgitta fer betur í á eftir. Önnur ágætt merki sem hægt er að skoða. Svo ætlum við að ljúka því að fara yfir opinber innkaup og taka svo smá samantekt í lokin. En já, yfir til þín, Birgitta. Takk fyrir, ég vona að þið heyru öll í mér. Já, ég ætla að byrja að tala grænþvott og bara hvað grænþvottur, áður en förum svo að tala hvað ekki grænþvottur. Kannski til að byrja með að langa við að minnast á að svanurinn gerir reglulega stóra norræna neytendakönnun þar sem við erum að rannsaka í rauninni bara hvernig neytendur líta á alls konar merkingar og líka bara svona hvað þeim finnst mikilvægt að þeirra hugað innkaupum og svo framvegis. Og í þessari könnun sem var framkvæmd árið 2022 síðast þá kom ljós að neytendur treysta ekki grænum yfirlýsingum fyrirtækja. Það er að segja að 7 af 10 telja fyrirtæki ekki oft hversu umhverfisvænar þeirra vörur séu. Og þetta hlutfall hefur verið að aukast, þannig að neytendur og almenningur eru orðin svolítið svona þreyttar og þreyttari á alls konar sem er verið að segja, sem er kannski erfitt að bakka upp og einmitt er kannski verið að færa svolítið ígja hversu vel og stendur í raunni. En grænþvottur er þegar fyrirtæki setur fram rangar eða villandi upplýsingar og umhverfis ágæti eigin vöru, grænþvottur er rosalega flóki fyrirbæri í rauninni og sérstaklega út af því að þegar við kannski hugsum að þá höldum við oft að þetta sé einhvern veginn gert að mjög innbættum brotavilja. Fólk sé og fyrirtæki sé að reyna plata okkur, en grænþvottur getur verið bæði viljandi og óviljandi og er oft held í óviljandi. Við erum að sjá mikið að bara svona óræðum skilabóðum eða fulleringum sem erfitt er að sanna eða afsanna og kannski verið að gefa okkur einhver upplýsingar sem skipta ekkit endilega máli í stóra samhenginu. Þannig að verið að segja okkur frá einhverjum litlum umhverfisþætti og ekki að segja okkur frá að meðan kannski losuninni sem eitthvað hefur í för með sér og svo framvegis. Og þetta eru svona dæmi það, þú veist, það er alls konar orð sem eru notið mikið sem eru bara sjálfbært og vistvænt og náttúrulegt. Alls konar grænt og vænt rosa mikið notað og það er rosalega erfitt fyrir almenning að til dæmis setja spurningamerki við grænt og að þú getir sannað einhvern veginn
að varan þín sé græn af því að við erum ekki menn að skilgreina hvað grænt þýðir. Þannig að þetta svona þessi óræðu skilaboð sem við erum kannski aðalega að sjá og erum kannski svona algengasta típan af grænþótti og oft þetta bara fyrirtæki trúalveg því sem það að segja og halda varan þeirra sé stórkostlega alla vegu en kannski einmitt erfitt að sýna fram á það. Og í mörgum tilfellum út af þessu þá oft markasetningin villandi fyrst og fremst út af því að hvernig neytendur upplifa það sem þú ert að segja. Þannig að þú ert kannski ekki að reyna að villa fyrir einhverjum en bara þín upplifun á einhverjum merki eða einhverjum orði ákveðin eða það alls konar svona bara tilfinningaþrungin eða þú veist orð sem þú tengir við eitthvað ákveðið haustumæður sem einhvern veginn ekkert alveg hægt að stýra. Þannig að það svona ein af bestu leiðinum til að draga úr grænþótti raun að auka þekkingu hjá almenningi á þúst hvað hverju á að treysta og líka svona breyta svolti þessu hughrifum að eitthvað nú hoppar ekki strax bara á ef eitthvað segir þetta græn restivara að þá finnist þér það vera nóg. Og svona kannski dæmi þetta hérna villandi markasetningu út af einhver upplifun neytenda bara þetta svona sama safna merkjum þarna til dæmis með World Wildlife Fund merki sem alveg til á sumum vörum en þýðir að fyrirtæki hefur greitt þessum samtökum pening. Þannig að þú getur til dæmis verið að eyða fullt að regnskó með einhverju framleiðslu en svo borgar World Wildlife Fund og þá ferðu leyfi til að nota logoið á vörunum. Þannig að það tengist raun og engan hátt umhverfisáhrifum á vörunum heldur bara að þú hafir styrkt þessi samtök. Og eins og hérna græni punkturinn sem að merki að umbúðirnar hafi verið greitt úrvinnslugjald af þeim og þýðir raun ekkert innihaldið heldur bara einmitt að þessi framleiðanda ábyrgð umbúðum setti staðar. Náttúrulega skráargatið mjög gott merki en það ekki umhverfismerki. Það náttúrulega reykja embætti landlæknis og tengist því að við getum valið betur hvað verður hollar fyrir okkur. Og svo hérna merki sem fjölliða merki sem líka aftur verið að segja okkur bara hvernig plast fjölliða í umbúðum og hefur aftur ekki með það sem inn í umbúðunum að gera. Þannig að þetta kannski svona að nerfa að tala líka alls konar merki sem eitthvað í hring og eru græn. Þannig að þau geta verið þannig að neytendur upplifa að þau þýða eitthvað annað en þau þýða. Annað dæmi þetta þarna erum við að tala fair trade merkið sem ég kem að sinna aftur og eftir líka. Að merkið vinstra megin sem bara venjulega fair trade merkið það þýðir að varan í heild sinni fair trade merkt en að þú ert með fair trade með ör þá þýðir það að eitthvað innihaldsefni í vörunni fair trade merkt. Þannig að þú veist, ef að þú ert með neytendur sem ekki eins mikið inn í umhverfismerkjum og ég, þá eiginlega engin sjens á að þau gera eitthvað greinum en á þessum tveim merkjum, en það sem baku þau alveg mjög, þú veist, þýði bara mjög ekki það sama. Þannig að þetta svona annað að sko, já, framlendur eru viljandi og óviljandi að senda okkur alls konar skilaboð og við erum að upplifa þau á mismunandi hátt. Þannig að grænþóttir flókin og þessi fyrirlestur meðal annars til þess gerður að draga úr grænþóttu og auka svona já bara öryggi ykkar og að notast við þetta. Það ykkur alltaf að mjúta mig, gengur ágætt. Þetta gengur mjög vel. Já. Ég ætla aðeins að tala hvað gerst í Evrópusambandinu varðandi grænþvott. Að í dag á Íslandi og innan Evrópusambandins þá eru villandi viðskiptahættir ólöglegir. Það að segja að fyrirtæki á að geta sannað fyrir okkur allt sem þau eru að segja. Það verður alltaf flókið þegar við erum með svona óræð skilaboð að ætla að sanna þau að afsanna þau. En það sem að Evrópusambandi að gera núna í gegnum bara mjög stórar reglugerðarbreytingu þegar komið núna að drauga nýrri reglugerð sem að kalla green claims eða grænar fullyrðingar, þá Evrópusambandið til viðbótar við að banna þessa villandi viðskiptahætti sem eiga bara við allar fullyrðingar, hvort sem í umhverfismálum eða eitthvað allt öðru, að bæta við í rauninni regluverki sem miða sérstaklega að því að draga úr grænþótti. Og í þessu til dæmis verða leggja til að verði bann við að nota innistæðulegs logo og merki og þá það kannski svona eins og ég var með fyrstu glæðinu, þetta náttúrulegt og grænt og eco-friendly og eitthvað svona sem mjög veik kannski hvað þýðir. Mjög jákvætt og mjög jákvætt líka fyrir þessi áraðanlegu merki sem mikil innistæð fyrir og þýða mjög ákveðna hluti. Hitt að bann við að nota óskýrar fullyrðingar sem ekki hægt að sanna. Þetta einmitt ekki bara logo, það heldur líka þetta grænt og vænt og sjálfbært og vistvænt og eitthvað sem bara orð sem eru að þeirri tegund að þú getur aldrei sýnt fram á það því að allt
bæði umhverfisvænt og ekki umhverfisvænt. Þannig að það bann við að nota svona óskýrar fullyrðingar og bann við að nota staðhæfing á vöru sem gildir bara hluta vörunar. Og það tengist beint til dæmis þessu fairtrade dæmi sem ég var að taka. Það þarf eftir með einhvern veginn eitthvað sem á bara við eitt innihaldsefni að þú megir þá ekki nota það logo á vörunni í heilsinni. Þannig að þetta svona dæmi það sem að þessi tilskipun sem er kennd við Green Claims mun vonandi innihalda og bara mjög jákvætt skref og gefur neytendum ákveðin bara svona, þetta bara neytenda vernd í rauninni. Já, þannig að það var það sem ég ætla að segja grænþvott og þá eru komin að umhverfismerkjunum og því sem við köllum yfirleitt svona áreiðanleg umhverfismerki, kannski gefur auga leið að við vinnum hjá svaninum, þannig að ég að fara að tala svanin, það að pínu hérna spoiler alert í því. En kannski það sem að hérna einkennir þessi sem við köllum áreiðanleg umhverfismerki eru að þau taka tillit til alls lífsferils vörunar. Þannig að við erum að skoða bæði hráefnin, hvernig framleiðslan fer fram, hvað áhrif það hefur á neytendur eða hvað áhrif bara umhverfisáhrif í neyslunni og hvernig varan haga sér þegar hún verður á úrgangi. Og þetta á við öll viðmið sem til dæmis vanur setur fram og önnur sambærileg merki. Kannski bara taka það fram að það eru mjög fá sambærileg merki. Just á íslensku markað þá erum við fyrst og fremst að tala Evrópu blómið og svaninn. Það eitthvað nokkur önnur merki eins og blái engillinn og bramiljöval sem sænskt merki sem við sjáum svolítið á markaði. En þetta eru, ég get talið á fingrum mér, hvað eru mörg svona áraðanleg hérna, umhverfismerki á markanum í dag. Ég kem aðeins meira en þetta líka eftir. Svanurinn opinbert umhverfismerki Norðurlandana. Það voru umhverfisráðherrarnir sem eru sett þetta merki á, á fætur, hvað maður segir, á fót, ekki fætur. Þetta eru allir umhverfisráðherrarnir með mjög marga fætur samtals en þeir settu þetta á fót árið 1989. Þannig að þetta er svo samnorrænt merki og á Íslandi er þetta rekið af umhverfisstofnun og þetta er svona á flestum löndum einhvers konar ríkisfyrirtæki, annarkvort í opinbreigu eða einhvers konar OHF og tekjurnar eru nýttar í framþróna á merkinu og markasetningu. En kannski það sem er mikilvægast er að þetta er sem við köllum af típu 1. Það eru svona cirka þrjár típur skilgrendar umhverfismerkjum. Típa 1 er þessi áreiðanleg umhverfismerkjum taka til alls lífsferilsins og eru teknar út á óháðum aðila. Típu 2 merki eru ein yfirlýsingar fyrirtækja og típur 3 merki eru svona innihaldslýsingar sem eru bara, þau segja ekki hvort varan góð eða slæm, heldur segja bara til dæmis þetta kolefnisspor á vörunni eða þetta vatnsmagni sem fór í vörunni eða annað. Þannig að þessi umhverfismerki að típu 1 eiga það sameiginlegt að þau fylgja ákveðnum ISO-staðli umhverfismerki sem gera það svolítið svona að búa setja pínu leikreglurnar þar. Það alltaf frjáls þáttaka, það ekki hægt að binda í lög allir verða að sækja svaninn. Viðmiðin eru þróa af sérfræðingum innan hvers málaflokks. Kröfurnar eru sértækar og hertregla. Sértækar þýr bara við erum ekki að gera sömu kröfur til dæmis á prentsmiðu og klósipapír eða nýbyggingu og ræstiþjónustu, heldur eru það sértækar fyrir það sem erum að votta og svo þetta tekið út af óháðum aðila sem á Íslandi umhverfisstofnun. Þannig þetta svona það sem að einkennir þessi merki til viðbótar við að þau eru alltaf að taka til alls þessa lífsferils. Á Norðurlöndunum í dag eru 40.600 vottaðar vörur á markaði, það sé bara helviti gott. Og maður aðeins líka að taka fram að því við þekkjum flest kannski prentsmiður og ræstiþjónustur og skrifstofu það fyrir uppþáttalög, en það ótrúlega margt annað sem svanurinn vottar, til dæmis bara húsgögn, vinnufatnaður, alls konar viðhaldsvörur og byggingarefni, það er þetta votta endurbætur húsnæðis og nýbyggingar, það er þetta votta fjárfestingasjóði og svo mætti lengi telja. Þannig að svanurinn hefur í dag gefið út 57 mismunandi viðmiðaflokka og undir hverjum eru náttúrulega fjölmargar vörutegundir. Þannig að þetta raunar miklu víðtakara kannski en að við áttum okkur á og slutaði kannski að sumar af þessum vörum ekki til að markað á Íslandi en með að byggja þar þá getum við náttúrulega aukið líkurnar á að þær komi á markað. Þannig að það mikilvægt að hafa það í huga. Svanurinn lang þekktasta neytendamerkingin á íslensku markaði og í dag erum 93% íslendinga sem að þekkja merkið. Þannig að já, þannig að við erum með ákveð, eða svo frekar mikla sérstöð á markanum og já, við erum bara náttúrulega búið að vera lengi merkið til og þarlendi orðið bara þekkt og fólk treystir þessu merkið mjög vel. Held að sé það sem ég ætla að segja
svaninn en kannski á einmitt það sem ég búin að segja núna á náttúrulega líka við Evrópublómið þú veist þetta alveg sambærileg merki og viss önnur merki líka en bara kannski svaninn það sem við erum mest að sjá hérna á Íslandi. Það að tala með lífræna vottun. Kannski áður en ég fer inn í það þá svanurinn aldrei svanurinn vottar aldrei matvæli. Það var mér mikilvægt að vita það. Og það svona svolítið það sem að hérna lífræna og umhverfismerkin skerast að svanurinn að votta vörur og þjónustu og meðan lífrænt fyrst og fremst á matvælum því eina svona sem að getur verið með bæði snyrtivörur þar sem að þetta votta snyrtivörur með svanunum en þær geta líka verið lífrænt vottaðar en annars þetta bara að lífræn vottun í matvælum og hérna svanurinn og önnur áreiðan umhverfismerki í vörum öðrum en matvælum. Það sem lífræn vottun stendur fyrir að það verið að leggja áherslu á gæði jarðvegs, það kannski svona mikilvægast út frá umhverfishliðinni og nýting á lífrænum áburðum, þess að lífrænum áburði. Það sem ég finnst kannski eins og fyrir mig sölubóndur með lífrænt að þú ert að draga úr líkunum á eða þetta útiloka að þú sért að innbyrða alls konar varnarefni í gegnum matinn sem þú borðar. Af því að það vera að nota gígantist mat af varnarefnum sem bara ytgriseyðir og alls konar plöntur og sveppæðir og skordýræðir og alls konar svona efni. Það vera að nota rosalega mikið af þessu í öllum landbúnaði og eins þá náttúrulega að takmarka líka notkun á sýklalyfjum sem líka eitthvað sem að maður vill kannski forðast í sínum mat. Svo líka svona dýravendur á sjónum með í lífrænni ræktun að það eru líka kröfur góðan aðbúnað búfjárs. Þannig að þetta rauninni svona bæði út frá umhverfi, út frá dýravelferðarsjónarmiðum og út frá heilsu, þá lífrænt, já, bara mjög góður kostur. Lífræn vottun alþjóðleg, hún óháð og þetta samræmd merking innan alls Evrópusambandsins. Þannig að þetta þýðir það sama innan alls Evrópusambandsins, já. Og því tengt þá lífrænt líka svona pínu eins og lögvernda starfsheiti. Að þú mátt ekki segja eitthvað sé lífrænt eða ekki vottað lífrænt samkvæmt evrópsku regluverki. Þannig að öll þessi orð lífrænt, þannig með alls konar, ég veit ekki eins og hvaða máli, ökologísk og biologík, þetta eitthvað franskt og danskt og bara öll þessi orð rauninni verndu af evrópsku regluverki. Þannig að ef þú ert ekki með vottun frá vottunarstofu sem má votta samkvæmt þessu regluverki, þá máttu ekki nota þetta orð. Það mjög mikill munur á þessu eins og vistvænt eða sjálfbært eða grænt eða eitthvað sem þú máttir en nota eins og þú vilt eins og Þannig að það mjög gott að hérna, vera með þetta þetta. Það var ég með eitthvað af logoðunum, þannig að lengst til vinstri íslenska vottunarstofan Tún og svo við hliðin á því Evrópu laufið sem evróska vottunin sem sem svona samheita vottin yfir bara allar vottunarstofur innan Evrópusambandsins svo þarna danska merki og sænska merki og það eru fullt af vottunarstofum en það eiginlega mikilvægast að þekkja annars vegar tún logoið og hins vegar þarna laufið Evrópu laufið því að nú til dags yfirleitt verið að nota bæði hérna eina vottunarstofu sem þá landslæg og svo Evrópu logoið við hliðina þannig að bara það ekki laufið þá komist þið mjög langt í þessu. Já, nú komum við einum frábæra kafla önnur ágætt merki sem áhugaverður og skemmtilegur. Þannig já, þessi sem við erum búin að ræða þessi umhverfismerki sem við sjáum hérna og svo lífræn framleiðsla, þá er ég mitt búin að bæta við til dæmis bláenglinum og bramiljöval. Svo alls konar aðrar vottanir sem eru mjög gagnlegar að maður veit hvað standa fyrir og þarna til dæmis siðgæðisvottun. Það sem aðlega verið að skoða aðbúna verska fólks og laun og það sé ekki verið að stunda barnaþrælkun og svo framvegis. Svo til sjálfbarni vottanir, þar verið að skoða upprunan á efnunum, til dæmis FSC verið að skoða hvaðan pappirinn kemur, hvort það kemur sjálfbarum skóum og MSC sem fyrir fiskafurðir, þar verið að skoða hvernig fiskurinn sem veittur að sé ekki verið að ofveiða og svo framvegis. Og í þessum þetta sjálfbarnavottunum þá líka mjög mikil kraf á rekjanleika þannig að þú getir rakið loka vöruna alla leiðina til framleiðslu staðarins eða það sem tréð var hoggið eða það sem fiskurinn var veittur og hver aðil í keðjunni þarf að vera hluti af þessari vottun. Þannig að það líka svona rekjanleika hérna, element innbyggt í þessar sjálfbarnavottanir. Svo svo Rainforest Alliance, það þú veist, þeir eru að taka á bæði siðgæðis hlutum sem þetta aðbúna starfsfólk sem líka sem svona sérstaklega þar eyðing regnskóa, þannig að líkar en upprunan á þessum vörum. Og bæði Fairtrade og Rainforest Alliance eru kannski virkastir í vöruflokkum þar sem líklegt að sé verið að brjóta fólki eða að sé verið að
rifja rekk sko sem framveist þannig eins og til dæmis í kaffi og súkkulaði ban og bönunum það kannski svona stærstu vöruflokkarnir undir þessum merkjum Svo það sko önnur aðra vottanir svo umhverfi stjórnunarkerfi sem náttúrulega bara hvernig fyrirtæki stýrt hefur ekkert kannski með vöruna sig framlega að gera svo til eins og orkuflokkun ESB sem segir bara hversu mikla orku eitthvað tæki notar og já, ég var búin að sýna þessa hringra sem er kannski þessi mynd dregur svolítið saman hvernig allir þessi merki tengjast af því að við erum að tala alltaf að þessi áranlega umhverfismerki eru þessi lífsferilsmerki og þessi vottanir sem ég búin að nefna núna eru getum við kallað svona hlutamerkingar. Þær eru að taka á einhverjum ákveðnum hlutum en eru ekki að horfa alla umhverfisþættina. Það ekki búið að skilja einhverjum mikilvægustu umhverfisþættinir. Þannig eins og sjálfbærnivottanir eru FSC og eru lífrænt vottanir líka. Þær eru að skoða hráefnið, hvernig hráefnið framleitt. Í fairtrade þá eru að skoða framleiðsluaðferðirnar, hvernig hefur fólk það í framleiðsluferlinu. Þannig astma og allergi, þetta raunni, hérna, með tilliti til ofnæmis valdandi efna sem geta valdi ofnæmi og eins orkuflokkunin þar eru líka að skoða hvernig varan haga sér þegar þú ert að nota hana, hversu miklu orku þóttafileg notar þegar þú ert búin að kaupa hana, það búið að taka til hráöfnin og framlega hérna, þóttafilegna. Þannig að það þú veist, allar þessar merkingar eru góðar og gildar en maður þarf bara að átta sig á muninum á þessum lífsfélagsmerkjum og þessum svona hlutamerkingum. Ég vona að ég hafi náð að koma þessu skýrt frá mér því ég held að þetta sé svona eiginlega mjög mikilvægt þáttur í að skilja þessa merkja súpu. Já. Svo bara aðeins svona hvernig þetta tengist á opinberum innkaupum. Og alltaf fyrst og fremst þá eru opinber innkaup bara mjög, þau eru mjög mikilvæg. Veist, í dag talið í Evrópu um 14% verk þjóðarframleiðslu innan Evrópu sé frá opinber innkaup með þess að innkaupum hins opinbera. Þannig að það sem að við erum að biðjum og hvernig við högum okkur hefur náttúrulega mjög mikil áhrif eða hefur möguleika að hafa gríðarlega áhrif á bara þær vörur sem í boði, það bara markaðin, þú veist, þetta náttúrulega bara hérna, framboð eftirspurn. En ríkisstofnun sem fara með þessi málefni, svo sem ríkiskaup og umhverfisstofnun, þau eru náttúrulega sífellt að leita leiða til að einfalda stofnunum að stunda vistan innkaup og hérna má til dæmis sjá þróun að fjölda útboð hjá ríkiskaupum þar sem eru sett fram vistvæn skilyrði. Og eins og náttúrulega eru græn skref bara verkefni sem meða líka að þessu, þú veist, að aðstóði ykkur við að hérna taka ákvarðanir. Rammasamningar eru náttúrulega mjög mikilvægt tól, en í raunni þar eru mikilvægt að átta sig á að hérna, það eru svona ákveðin munur á rammasamningum það sem að fyrirtæki sem skipt við sé vottað, það allmest eins og rammasamningum prentþjónustu og ræstiþjónustu, þá gerum við bara kröfu á fyrirtæki sem vottað. Og svo rammasamningur þar sem að fyrirtæki sjálft getur ekki verið vottað, en það getur boðið upp á vottaða vöru. Og þannig eru til þess að tala um fyrirtæki sem að selja resti og rekstrarvörur eða pappír. Þannig að veist, þegar að kemur þessum samningum þar sem er verið að semja við birgja sem býður upp á vottaða vöru, þá ekkert endilega nóg að aðilinn sé aðila rammasamningum. Heldur þarf innkaupa fólki á stofnuninni líka að vera með virka ferla og þekkingu á umhverfsmerkjum og hafa þá vinnuregla óskalt og eftir vottari vöru. Því að þú færðir henni aðganga að rammasamningu með að sýna fram að þú sért með ákveðið framboð, en innkaupin þannig að það tryggir ekki að þú sitt alltaf að kaupa það. Þannig að það alveg hjá stofnunum að tryggja að þessar verkreglur séu til staðar. Og það náttúrulega líka ástæðan fyrir því að í grænum skrefum þá þessi aðgerð að hérna innkaupa fólk þekki áreiðanlega umhverfismerki. Það tengist þessu bara, það ekki nóg að einhvern veginn að rammasamningan það séu til staðar. Og það má líka hérna undirstreka aftur að sem við rættum grænþvott að það mikilvægt að vera skeptískur á og trúa ekki öllu sem sölumennir segja grænar og vænar vörur og þetta og hitt og sjálfbært og vistvænt og kolefnis, hvað nýjast aðala, kolefnisjöfnuð vara og kolefnisjöfnuð þjónusta og allt þetta, þú veist, að við þurfum að setja spurningamerki við þetta. Og kannski þá, já, komum við inn á samantektina. Hvernig geta vottana einfaldað innkaup? Það svona held ég fyrst og fremst það að með þessum áreiðanlegu vottunarkerfum þá erum við að láta sérfræðinga á ýmsum sviðum umhverfismála að rýna vörurnar og þjónustunnar fyrir okkur. Þannig að við þurfum ekki að vera sérfræðingar í öllu í þúst efnasúpunni, við þurfum ekki að vera sérfræðingar í þúst hringrásarhagkerfinu, þurfum ekki að vera sérfræðingar í loftslagsbreytingum. Það einhver annar búinn að segja að þetta besta leiðin til að framleiða þessa vöru eða veita þessa þjónustu. Sett út frá umhverfissjónarmiðum. Þannig að með því að notast þessar merkingar þá erum við að minnka
minnka álægirinn og kröfurnar á þeim, þá sem að starfa í innkaupum og að hérna, minnka kröfurnar á þeir séu líka umhverfisfræðingar, efnafræðingar eða líffræðingar og svo framvegis. Þannig að það eiginlega svona ástæðan fyrir að þessar vottanir og merki eru ótrúlega gagli í innkaupum. Þannig að vottanir eiga að auðvelda neytendum og innkaupafólki hjá fyrirtækjum og hinu opinbera að setja fram umhverfiskröfur á einfaldan hátt, sagt, með því að óska bara beint eftir að vörur beri óháðar vottanir. Já, ég held að það sé allt sem að ég með í bili. Takk fyrir þessa flottu yfirferð, Birgitta, og að halda þig mjög vel innan tímamarka. Við hefum alveg góðan tíman í lokin til þess að taka við spurningum ef einhverju eruð. Einhverju er velkomið að kveikja myndavélina og hérna og spyrja eða er eitthvað sem að brennur á ykkur. Já, Anna Berg. Svona. Já. Sæl, gaman að sjá ykkur og gaman að sjá þig Birgitta. Flottur hérna fyrirlestur. Ég einmitt mjög hérna svona áhugasöm þessa hugtakanotkun lífrænt. Og í því samingi þú talar að það með ekki nota lífrænt nema þessi lífrænt, þess að lífrænt framleitt. En í þessu öllu síðan talað lífrænan úrgang og lífræn efni og lífræn hráefni og svo búið til molta úr lífrænum efnum og þá verður þetta bara einhverju svona stóru kaotísk umhverfi því að það fer ekki sama þá alveg að það með ekki nota það því að það verið að nota svona gríðarlega mikið. Hvað getum við gert? Já, það kannski að það má ekki nota á vörur nema þessi lífrænt. Náttúrulega orði lífrænt hefur bara ákveðna þýðingu á íslensku, þannig að þú veist, við komist kannski ekki hjá því að nota eins og í lífrænum úrgangi. En þú veist, við erum náttúrulega ekki að selja úrganginn sem vörur, eða skilur við, það kannski það. Þú veist, að með þú ert að markaðsetja eitthvað sem vörur, þá verður að fylgja þessu regluverki til að með að nota orð. Ég skil, En nú molta vara og hún notuð, þá verður fólk ruglað. Þetta þá fyrir líka lífrænan landbúnað? Það alveg orðið þá bara eyrnamerktar lífrænan landbúnað líka? Það ekki alveg einsi. Nei. Ertu að meina að molta sé lífræn? Já, hún það? Já, molta lífrænt efni og náttúrulega molta getur verið mikilvæg og svona náttúrulega lífrænt áburður mikilvægur í lífrænni landbúnaðarframleiðslu af því að það þarfst að vera með lífræna áburð til að fá vottun á landbúnaðarvöruna þína, sko. Þannig að þetta náttúrulega líka sem hringrás, en veist, það kannski líka sko munurinn á að, já, það eiginlega bara þetta sem ég sagt, þú veist, að munurinn á að merkja einhverja vöru sem lífræna eða nota orði lífrænt í eins og bara, einmitt, lífrænn áburður. Eða lífræn molt, eða veist, já. Ég ætla að koma mér. Þetta er mjög svona í tveim hólfum hjá mér í haustum á mér, sko. En já, ég skil samt hvað það að fara. Já, af því þetta er mér mjög hugleikið og ég vinn með þetta líka og mér finnst þetta æðislega skemmtilegt topic. Bara ég kom með þá hugmyndum daginn. Sambandið þetta að fara frekar að nota hugtaki lífbrjótanlegt. En þetta er hérna lífbrjótanleg hérna úrgangur. En þetta var bara svona að því að ég sammála, mér veist hugtæki lífrænt vera svolítið heilagt. Mm-hmm. En bara æðislegt og rosalega flott að gaman að sjá þig fara gegnum þetta. Takk. Já, takk fyrir að vera spurningu og gaman að sjá þig sem leiðis. Já. Já, hérna líka spurning hvað þýðir að verslun sé svansótt eins og til þeimis krónan. Það kannski svona þær vottanir eins og vottanir á dagurverslunum eru kannski meira svipa til resti þjónustu. Þú veist, það að votta í raunni reksturinn en ekki vöru, það eru verslun sem þjónustu stað, en fyrir krónuna þá þýðir þetta að þeir eru búin að skuldbinda sig að selja vist hlutfall af umhverfisvottuðum vörum, þeir eru búin að skuldbinda sig til að selja vist hlutfall af lífrænum matvælum, svo eru þeir búin að skuldbinda sig til að draga úr orkunotkun að nota umhverfisvottuð efni í restingum, er ég að gleyma einhverjum stórum póstum. Já, svo var nefna orkunna. Minkarusl, væntalega. Minka úrgang, draga matasóun og draga orkunotkun. Já, svona stóru póstanir. Þannig að það hvað þýðir að verslun sé svansótið. Svo kom spurningarna
En þetta náttúrulega líka bara tengt aftur þessum lífsferli. Þar einhverjir sérfræðingar búin að taka bara ok, nú erum við með dagvöruverslun. Hvað eru stærstu og mikilvægstu umhverfisþættirnir í rekstri dagvöruverslana? Og þá segja þeir fyrst og fremst þá hafa dagvöruverslanir geta haft gríðarlegt áhrif á markaðinn með vöruframboðin sínu. Þannig að það er fyrsta krafan, það er þá þetta umhverfisvott og lífrænt til dæmis. Og svo bara þessi almenn rekstrar einmitt bara matasóunin og orkan og þetta sem í gangi svona dagstæðilega í búðinni svo hinn þættinir sko. Og líka það að krónan hafa farið í gegnum sannsóttunni gríðarlega mikilvægt fyrir okkur þar sem að þau líka duglega við að lyfta upp áraðanlegu vottunum bæði markasefni og inni í verslununum. Þannig við erum komin raunum miklu nær neytendanum og vonandi þá getum hérna Já, haft meira áhrif á kauphegðun sem er eitthvað sem bara mjög erfitt að hafa áhrif á, svona almennt. En það kom ein spurning áðan líka varandi típu 1 merkin. Ég setti inn tengil á samtök sem heita Global Eco-Labeling Network, þar sem að í rauninni er listi yfir all típu 1 merkin, svona fyrir áhuga sama. En ég held að Birgitta að fara nokkuð vel í það svona hvaða merki það eru sem að eru rauninni hugsu út frá þessum lífsferli. Og þið sjá þau þarna inn í. Hvað var þessu merki? Já. Eru einhverjar fleiri spurningar? Já, Elín Fríða. Nú voru að tala hana orði lífræn. Nú alltaf verið að tala þessi lífrænu úrgangur í landbúnaði og alltaf. Mm-hmm. Þá erum við raunin að segja að það má ekki nota þetta orð. Jú, þú mátt nota það og mátt ekki nota það á vöru sem þú markasetur. Það er ekki okay. Það sem það er að segja. Þannig að þú mátt alveg segja þetta orð og ég meina eins og ég sagði líka áðan við önnu, þú veist, það er alveg, orðið hefur náttúrulega líka þýðingu bara á íslensku. Það er kannski vænlegra til að minga ruglinga að nota orðið lífbrjótanlegt. En... Já, það er sér að meina að við þurfum kannski bara fara að snúa orðavalinu. Já, en núna, af því að það er hérna annar hattur sem ég með, í regluverki hérna, meðall úrgangs, þá líka verða innlega orð sem heitir lífúrgangur, sem er ensk þýðing á orðinu biowaste, sem er svona þessi úrgangur sem fellur til með satt, lífbrjótanlegur úrgangur sem fellur til á heimilum, heitir núna lífúrgangur. Já, ok. Það er hægt að nálgast upptöku af fyrirlestrinum, já, hann verður settur inn, þið fá hann örgla sendan og þær gerir örgla fréttum þetta að stelpunar í grænum skrefum í þekki að rétt setja þetta á YouTube og allt. Glæslegt, eru fleiri spurningar? Sólrún, gjörðu svo vel? Hæ, takk fyrir það góðan fyrirlestur. Mér langaði bara að forvitnast, er almennt dýrt svona eina gæslega bara að fá vottun? Ég bara svona allt í að velta fyrir með þessi samkeppnishæfni til dæmis minni fyrirtæki eða nýrra og hvort að þetta var alltaf að auka þessari kröfur til dæmis bara með grænu skrefunum, hvort að þetta sé eitthvað að, já. Það er alveg, það er pínu erfitt að svara því, allavega í svaninum þá eru eins og rekstrarvörurnar eiginlega fullkomlega sambærilegu verði og fyrirtækin sem við erum að vinna með eru mikið að segja okkur og það er mikill rekstra sparnar að því að fara í gegnum svaninn af því að þú ert að einfalda og straumlínulega ferlana þína og það er náttúrulega innbyggt líka í svansvinnin eru einhvers konar gæðaferlar og til dæmis bara ef við tökum dæmi sem hótel sem fyrir gegnum vottunus þeir eru að einfalda innkaupin á efnavörunni sinni, þeir eru að draga úr blöndum úrgangi, borga minna fyrir úrgangsmeðlun þannig að ég segi, það er mjög fljótt að borga sig að fara í gegnum svaninn. Umsóknargjöldin okkar eru ekki há, bara þannig að bara þau eru það ekki. Það er á Íslandi er það að stór fyrirtæki eru að borga 330.000 umsóknargjöld og lítil á 165.000 sem er það eitthvað sem er greitt einu sinni. Í lífrænu þá er það miklu flóknara og þar eru við að sjá að núna eru lífrænu matvælin ekki samkeppnishæf í verði. Það er meðal annars út af kostnaðinu að fara í gegnum vottunarferli og bara skýrslugjöfin hjá framleiðendunum sjálfum. Þannig að það er einhvern veginn, já, það er mest þetta eiginlega að vera svolítið svona tvennskurar. Og eins og ég meni að við sjáum það bara í krónunni eða í Netto eða hvað sem maður er að vesla, ég meni að þessir vöru neutral og englamarsku grönnbalans, þar eru ekki dýrari, þar eru náttúrulega líka svolítið svona einfaldar, þú veist, það er búið að taka út alls konar lúksus, af því að lúksus er ekki umhverfisvænt, að meðan hérna lífrænu vörurnar eru ennþá dýrari.
En myndi þá halda að ætti að kannski króma ykkur skonar, ég veit ekki, bara svona til að auðvelda ferli kannski einmitt með lífrænum vottununa eða eitthvað svoleiðis, ætti þá ríkis, eða stjórnvöld Íslands einhvern veginn að koma inn í það eða í fórna og bara alltaf velta Já, ég held það klánlega sko, núna matvælaráðuneytið í mér stóru verkefni það sem verið að skoða hvernig þetta lyfti upp íslenskri lífrænni framleiðslu, líka bara til að við getum ekki verið eins og bara við svanum, við viljum ekki vera að segja fyrirtækinu sem við skiptum við að kaupa alltaf útlenskar gulrætur, af því að það eru lífrænt vottaðar. Við viljum alltaf frekar að kaupa íslenska gulrætur, sko. Þannig að það mjög stórt verkefni í gangi í matvælaráðuneytinu til að skoða hvernig hægt að lyfta þessu upp og ég held að hluta því eru að vera með einhvers konar niðurgreiðslur eða að vera með eitthvað svona eins og svanurinn þannig sé, þá ertu með Ég ætla ekki að orðið ráðgjafi, en þú veist, við erum með frekar góða þjónustu og góðan stuðningu þá sem í þessu ferli. Mm-hmm. Þannig að það líka hægt að horfa það einhvern veginn þannig og ég meina ríkið hefur, þess að svanurinn hefur verið hingað til að einhver leitir endar, þannig að fara að standa undir sjálfum sér, verið ríkistyrstur. Það er bara til þess líka að við getum einhvern veginn verið að reka það. Þannig að já, ég held klálega að að það verið stefnan og vonandi kemur út úr bara eitthvað jákvætt út úr sem matvælaráðuneytið að gera þannig að við getum í rauninni einhvern veginn aðstoðað íslenska bændur við að fara í gegnum þetta ferli. Það er ekki, takk fyrir þetta. Langt svar, en vonandi gagnlegt. Já, takk fyrir þetta. Það kom ein spurningin á hérna, spjallið á meðan að þið voru að tala saman varandi hversu langt innleiðingaferlið er eða vottunarferlið. Og það fer raunna alveg eftir því hversu vel haldið utan reksturinn og hversu mikið þarf að breyta í reksturinnum til þess að fá vottunina auk þar sem að flöskuhálsinn oft að þeir sem að er að sinna þessi verkefni innan og sjá umsækjendum er að fá þetta verkefni ofan á sitt stöðugildi og hafa kannski mikið svigrúm til þess að sinna ferlinu og vinnunni sem tengir því. Þannig að það fer alveg eftir því og getur verið bara frá nokkrum mánuðum upp í mörg ár. En næst Agnes Brá með spurningu. Já, hæ, ég var bara veltin fyrir mig kostnað því ég staðið þeirri meiningu að svona fyrir minni fyrirtæki væri svo dýrt að fá svansvátun og hérna, mér fannst þú einmitt vera að segja allt annað. Til þess að ég velti fyrir mér eins og fyrir litla gististaði. Mm-hmm. Þú veist, hvað myndi það kosta og er það bara eitt verð en minna svo er alltaf að borga fyrir úttekt, etc. Þú borgar 165.000 fyrir umsóknargjaldið. Eða var slítið hótel til dæmis. Uh-huh. Svo borgaru 0,15% að veltu hótelsins eftir þú fær vottun. En þú veist, litla hótelin að borga okkur kannski milli 50 og 150 skall á ári eftir að þú fá vottun. Sem að, veist, þannig að þetta er rauninni dýrt fyrir lítil fyrirtæki út á landi sem kannski er með óstöðan rekstur og svona vafla rekstramódel þar sem að er gestirnir eru allir á sumrin skilur. Þú veist, það getur verið að náttúrulega að því leiti, þú veist, þessna erum við samt með þetta veltutengt. Það til þess að við séum ekki að segja bara að það kostar ekki að sama að fá út þetta að þú ert Grand Hotel eða að þú ert mm-hmm. Hotel Fljótslíð mm-hmm. til dæmis. Þú veist, að því við erum ekki að rukka eitthvað fast verð miðað við til dæmis út þetta heimsóknir, við erum bara að rukka miðað við veltuna. Þannig að þú veist, það ánáttúrulega, þú veist, það er rosa mikið breytið. Já, já, klálega og ég meina ferðaþjónustubransinn líka bara ótrúlega flókin og þú veist, já, margt þar annað og... Tilfinning mín að það sé raunni bara stóru keðnar eða sem ráða við þetta. Já, ég held svo sem sko okkar upplýðun er ekkert endilega kostnaðliðin á því heldur sko einmitt þetta að þú þarft að setja einhvern í að fara í gegnum vottununa og safna öllum gögnunum og skila þeim til okkar. Veist, þannig að líka eins og á þessum litlu hótelum sem við erum að í... hérna eru viðskiptum við okkur og eru bara æðisleg í raunni, þú veist, það er kannski bara með eigandinn er hótelstjórinn og hann líka þrýfa og hann líka gera þetta þannig að það er líka þetta að setja til hliðar sko hálfan mánuð að mánuð vinnu við gagnöfluna sem er raunni kannski ekkit alltaf raunhæft sko. Já, ég veit það og svo líka bara fyrir okkur sem erum vel læsa á þetta að gista á svansvottu hóteli Rís og hóteli Reykjavík versus litlum gististað á landi. Þú veist, ég veit ekki, ég hugsa oft grænþóttur, bara afsaki mig. Bara fyrirgefið mér, ég sé ekki alveg í gegn, skín í gegn alltaf, þú veist, þó þið haki öll bóksin einhvern veginn. Mm-hmm. Fattar það hvað er að fara? Já, já. En ég er kannski bara neikvæð. Mér finnst oft bara að þú veist, stóru hótelin geta hakiboxin en svo færði morgumatinn og þú sérð matasón og þú sérð alls konar hluti en þú sérð vissulega hluti eins og bara það verið að reyna að
vísa byrja gestina að ganga svona svona og þeir eru kannski með vottar vörur, vöruframboð, sjampó, hreinsiefni en þú veist það maður rekst ennþá á plastpoka, notkun og svona ýmislegt, þú veist það líka bara oft svo stórt og mikið og mikil traffík, þetta náttúrulega dálítið flókið en kannski það bara tilfinning, en kannski svo tilfinning ekki rétt hjá mér. Það kannski bara eins ósýnlegra, að þú veist það náttúrulega tínist svolítið bak við bara svona face eða samt andlitið á stórum keðjum af því ég meina við erum að fara út til þess að aðila yfirleitt einu svona ári þannig að þú veist það eftir eitt meðið fyrir að skila okkur áskýrslum þannig að það ekki, það alveg mikil eftirfylgni líka í svanunum bara þannig að það komi fram sko. Frábært. Og það líka svona kannski það sem við erum að boða í dag að þið þurfi ekki að hafa áhyggjur af þessu af því að við erum búin að taka þetta út fyrir ykkur, þið þurfum ekki að vera sérfræðingar í viðmiðum fyrir hótel og fara í úttekt sjálf, þó við þetta viljum alltaf fá ábendingar ef eitthvað miður fyrir eða eitthvað má gera betur, að þá er það einu kannski heildar boðskapurinn í þessu öllu saman, að þið geti treyst þessu hvort sem að það á stórum hótelkeðjum eða minni aðilum. En já, einhverja fleiri spurningar? Nei. Spá, stelpur hæ, Birgitta hérna í grænuskriðunum. Það væri kannski bara gaman að fá að sjá, þú veist, hvar fólk getur flett upp þeim sem eru með sjónsóttun á Íslandi, hvaða hérna aðlar eru. Já, það rauninni, ef þú ferðin á svanunum.is og þá hérna fleipi sem heitir sjónsóttar vörur og þjónusta. Og þar efst eru allir leyfishafar, íslenski leyfishafar sem eru 48 talsins. Og svo náttúrulega erum við líka að reyna hérna uppfara eins og hérna leiðbeiningar grænum skrefum alltaf hérna vottaða gististæði og vottaða viðburðahald og eitthvað þannig. Þannig við reynum að halda því líka við. En já, það er að sjá allt á undir svons og það er vörur og þjónusta efst uppi. Akkurat. En svo já, svo settum við inn hérna linka en alltaf grætt.is. Þar er ágætt síða öll merkin, sagt alla sem merkja súpu og svo náttúrulega hérna þekki grænskrif.is en endilega líka bara, já, alls konar upplýsingar svanur.is og svo er náttúrulega alltaf velkomið að senda okkur línu. Mjög gott. Bara svona rétt þess að loka þessu, þá langar við bara að segja að það er gríðlega mikilvægt að tilinka sér hagkvæmu vistvæni innkaup og til þess að tryggja sjálfbærni tilinka við tíma litið. Og bara að þið hafi í huga hvert skipti sem þið byðið um sjónsóttaða vöru eða þjónustu þá er það búið til eftirspurn á markaðanum sem að við höfum séð að skila sér í umsóknum og vonandi auknum innflutningi á vottuðum vörum. Við vonumst auðvitað til þess að þið hafi lært mikið af þessu erindi og þessum umræðum og þessum spurningum. Og séu búin að læra hvernig er hægt að gera betur og hvernig er hægt að velja betur. Og þið munið að þið megi líka hafa í hug að þið eru nokkuð skona sendiherrar út í samfélagið, ekki bara inn á ykkar vinnustað, heldur í ykkar fjölskyldum og ykkar vinahópum. Þannig að við viljum auðvitað þessar upplýsingar og þessi fróðleikur trilli sem mest út í samfélagið. Og hérna og er grænskrifin í rauninni gríðarlega mikilvægur vettvangur fyrir þá vegferð. Og bara takk fyrir að hlusta í dag og taka þátt og vera með spurningar, það er alltaf gaman að koma spurningar. Og þið megi alltaf á sambandi við okkur í gegnum svanurinn.is eða í gegnum grænskrifa starfsmennina. Tengileina, ég langa ekki að segja stelpurnar sem ég ástæða og eitthvað. Svo er líka hægt að finna svanin á Facebook og við mælum með því lækið við þá síðu að þá getum við fengið svona helstu upplýsingar fræðslu og viðburði sem við erum með. En já, annars bara takk fyrir í dag. Gengi tímastjórnun. Já, mjög gott. Takk kærlega stelpur. Frábært að fá okkur. Mér langar að segja eitt við hérna einhver grænuskrifafólk sem hérna eftir. Að þetta erindi, við fengum sérst fyrirspurn frá einum af ykkur eða fleirinum held ég sem langaði að fá erindi hérna áraðanlegu umhverfismerki og grænþvott. Þannig að bara, þetta sýnir bara að ef við sendum okkur línu og getum nú kannski nælt í svona flotta sérfræðinga til þess að segja ykkur frá. Þannig að bara takk kærlega fyrir að koma svona mörg, æðislegt. Takk því aftur stelpur.
má ég ekki segja það, svalstelpur, sem hefum við kallt grænskjöldsvöldur. Konur. Nákvæmlega. Takk í dag.